Verið hjartaliga vælkomin. Fantastiskt at síggja tykkum, og eg hopi, at tit hava notið hendan fantastiska lovsangin. Ikki fantastiskt? Áðrenn eg fari í prædikaran, lat okkum biðja saman, lat okkum biðja Harran um at geva okkum vísdóm, at hoyra og at fáa tað niður í hjartað og fáa tað út í fingrarnar, so at vit kunnu vera fólk, sum praktisera tað, sum vit siga, vit trúgva. Jesus, takk fyri, at vit í dag aftur kunnu uppliva hetta, at tá vit syngja tær lovsong, so er tað ein stemma og ein rødd, sum proklamerar inn í andaverðina, at tú hevur sigrað. Og vit gera tað í dag. Lovsongur hevur tann myndugleikan, tað trúgva vit, sum ger tað, at andaverðin og Satan skelvur í knøunum, samtíðis sum vit kunnu reisa sum eitt fólk og siga, at vit standa við honum, sum hevur sigrað á deyðanum og heldur lívið í síni hond. Og tað takki tær fyri, og takki tær fyri, at tað er ikki grundað á, hvørji vit eru, ella hvat vit hava gjørt, ella hvat vit kunnu, men tað er bara grundað á tað fullkomna verkið, sum tú hevur gjørt á Golgata fyri okkum. Og tað verður oyst inn í okkara lív við Heilaga Andanum, sum gevur okkum dirvi og gleðina at tora at siga, at eg havi Jesusi valt at fylgja. Og Harri, lat tað síggjast í okkara lívi, og eg biði, Harri, um, at sum vit nú enda hesa røðina um prædikaran, at tú vilt hjálpa okkum at liva boðskapin í hesi bók. Í Jesu navni. Amen. Hava tit spent sigraseðlarnar? Ikki tí at tað fer at vera ein brandtala, men tí at vit lenda í dag. Vit hava havt eina røð ígjøgnum prædikaran, og nú eru vit komin har til, hvar flogternan fer at siga: "Vælkomin heim." Og eg vóni, at lendingin verður spennandi. Tað er altíð í Føroyum, ikki tað? Man veit ongantíð akkurát, hvussu vit koma. Vit vita, vit koma niður. Vit vita ikki akkurát hvussu, men vit vóna, at vit lenda nøkulunda trygt. Salomon, hann hevur tikið okkum ígjøgnum eina fantastiska ferð, haldi eg. Hann hevur tikið okkum frá djúpunum av fullkomiliga svørtum vónloysi. Og hann hevur tikið okkum gjøgnum dalarnar, sum eru fullkomiliga eyðkendir av friðloysi. Og hann er farin yvir um gjónna, tá hann hyggur niður í hana, og hon er full av vitloysi. Og hann hevur tikið okkum upp á teir einsamallu køldu tindarnar, hvar vónbrot í lívinum hava eyðkent lívið hjá honum. Samtíðis hevur hann eisini viðhvørt tikið okkum út á nakrar fløtur, hvar tað hevur verið ein feril av eitt sindur av vatni at drekka, og ein feril av, at tað er eitt sindur av ljósi onkustaðni. Tá ið skýggini hava opnað seg, og hann hevur líka sæð inn onkustaðni, at tað er nakað, tað sær út til at vera nakað, sum er handan sólina, tá ið eg bevegi meg í lívinum, sum tykist, sum eg føli lívið at vera mest undir sólini. Hvar alt tykist vónleyst og alt er fáfongd. Og Salomon, hann byrjaði kapittul 1 við at siga: "Fáfongd, fáfongda, alt er fáfongd." Og hann syrgir fyri at halda tað temaið allan vegin ígjøgnum bókina. Og hann vil halda okkum har beint, at lívið undir sólini, lívið uttan Gud, er eitt fáfongdarlív. Og hann vil hava okkum at føla tað. Hann vil hava okkum at lukta tað. Hann vil hava okkum at hoyra tað. Hann vil hava okkum at síggja tað. Hann vil hava okkum at smakka tað. Soleiðis at allir sansirnir uppliva hetta, at tað er eitt veruligt lív, sum vit liva undir sólini, sum tykist at vera eitt fáfongdarlív. Og vit øll føla tað meira ella minni. Tí endar hann nú 8. kapittul, nei, 8. vers í 12. kapitli við at siga: "Fáfongd, fáfongda, alt er fáfongd", sigur prædikarin. Hvat er tað, sum hann vil hava okkum at skilja? Tað, sum eg haldi, hann vil siga, er hetta, at um lívið onga meining gevur, Og um alt, sum eg taki mær til her á jørð, er tað einasta, sum er, hví eri eg her so? Hví eri eg her? Hvis alt tykist at vera fáfongd. Og hann fer at koma til endan av kapittul 12 og siga, grundin fyri at eg vil hava okkum at føla hetta er tí, at vit mugu koma til ta niðurstøðuna, at grundin fyri at eg eri her má vera tí, at tað er nakað meir enn bara tað, sum eg føli at eg upplivi. Og tað má vera handan sólina. Lykilin er: óttast Gud. Óttast Gud. Tað er evangeliið. Tí so elskaði Gud heimin, at hann gav son sín hin einborna, fyri at hvør tann, ið trýr á hann, skal ikki fortapast, men hava ævigt lív. Hvør tann, sum livir hetta lívið undir sólini og ikki sær, at Gud hevur eina ætlan við tínum lívi, má siga fáfongd. Men prædikarin sigur við okkum, faktiskt evangeliið, at kom til Gud í trúgv og óttast hann, og tú skalt fáa eina aðra mynd av lívinum undir sólini, sum er við eygunum vend eisini handan sólini. Tað er tað, sum prædikarin vil hava okkum at skilja. Men hann hevur spurt allar hesar spurningarnar allan vegin ígjøgnum bókina. Hví, hvør, hvat? Hvat er tað fyri nakað? Hví skal eg hava tað so? Tað er ok, tá filosofar spyrja slíkar spurningar, er ikki tað? Filosofar eiga at spyrja spurningar. Hvis ein filosofur ikki spyr spurningar, so er hann ikki filosof. Hann kann kalla seg filosof. Tað er ok eisini, tá ið vísindafólk spyrja spurningar. Eg meini, so teir flestu setningarnar, sum ein vísindamaður sigur, enda við einum spurningartekin, tí hann veit ikki ordiliga. Ikki so? Hann granskar jú við tí fyri eyga at finna út av, hvat tað er. Tað er eisini ok, tá ið listafólk spyrja spurningar. Jú, nógvir sangir dreiga seg jú nú um at spyrja og hyggja at samfelagnum, seta spurningartekin við ymiskt, sum er í samfelagnum. Men tá ein prædikumaður setir spurningartekin við, um Gud er góður ella ikki, tá blíva fólk bangin. Tá ein prædikumaður setir spurningar við, um orð Guds er álítandi ella ikki, so fara samkomur í tvíningar. Tá ein prædikumaður ivast í, um Gud heila tikið er góður við seg, og heila tikið hevur eina meining við at brúka lívið hjá sær, so klára fólk ikki at taka ímóti, at ein prædikumaður, sum spyr tann spurningin. Prædikumenn skulu hava alt upp á pláss. Prædikumenn skulu vera tey, sum peika menniskjum á Gud, og hvør hann er, og hvussu góður hann er, og at hann hevur alt í kontroll. Tí er tað, prædikarin er so sjokkerandi, er at ein prædikumaður, sum spyr hesar spurningarnar. Ja, men hvussu skal vera munur á prædikumonnum og filosofum og vísindafólki og listafólki? Vit øll eru líka. Og prædikumaðurin her í bókini torir at seta spurningarnar, sum annars ikki verða spurdir í nógvum samkomum, í nógvum kirkjum, í nógvum andaligum felagsskapum, um at lívið er hart. Og eg ætli mær ikki at vera bangin at spyrja teir spurningarnar heldur. So eg haldi ikki, at fyrr enn vit hava spurt spurningarnar, byrjar ein ferð at koma hartil, kann vit byrja at fáa eyguni upp fyri, at tað, sum eg sigi, hevur eina vekt. Tí hvis eg ongantíð kanni tað, so er tað bara tóm orð, um tað hevur vekt ella ikki. Og tí er tað eitt tað sunnasta teknið, sum ein trúgvandi persónur kann hava í sínum lívi, tað er at tora at spyrja spurningar. Og síðani koma hartil, hvar hann fær eina sannføring um, at hetta er nakað, sum eg kann líta á og eg kann byggja á. Og tá ið ein kemur hartil, tá er ikki lukkuligt at standa fyri. Tí ein hevur fingið smakkin av, hvat Gud kann gera ígjøgnum ein mann ella eina kvinnu, sum livir í einum heimi, sum ikki sær út til mangan til at geva meining, og tað, sum hendir mær, sær ikki út til at geva meining, og tað, sum rakar meg, sær ikki út til at geva meining. Men yvir øllum tí, og undirstreymurin undir øllum hesum her, er kortini eitt ella annað slag av friði og hvíld, sum tá ið mann kemur her niður, mann byrjar at føla. Tað er Prædikarin. Tá vit koma til endan á Prædikaranum, so er tað akkurát sum Prædikarin, hava tit nakrantíð sitið saman við fólki, sum tá tit hugsa aftur, vóru teirra seinastu orð? Seinastu orðini hjá einum persóni eru orð, sum eru viktig á onkran máta. Ella vit minnast tað. Og hetta eru seinastu orðini hjá Prædikaranum til okkum. Og hann sigur eitt lítið sindur fyrst um seg sjálvan. Hann tosar um, hvussu hann nú hyggur at sínum lívi sum ein eldri maður. Og síðani fer hann at hyggja at Gudi. Tað eru hansara síðstu orð, hvør Gud er, hvat Gud ger. Tað síðsta. Lat okkum lesa vers 9 í Prædikaranum. Annars er at siga, at Prædikarin var vísur maður. Hann lærdi eisini fólki kunnskap. Hann granskaði og rannsakaði og setti saman mong orðtøk. Wow, fantastiskur persónur, ha? Eg sat og hugsaði, tá eg fyrireikaði meg, hvønn kenni eg í lívinum, sum tá mann kemur akkurát so í nærheitin av hesum fólkinum, so følir tú bara vektina. Og tey orðini, sum koma út, tey hava bara eina slagkraft. Og eg kundi gott peika á nøkur. Eg minnist ein gamlan professor hjá mær, sum æt Doktor Pentecost á Dallas Seminary, sum hann doyði í fjør, 98 ára gamal. Vit, sum sótu í klassanum hjá honum, vit sótu bara bergtikin. Klassanum hjá honum, tað var langur bíðilisti at sleppa inn í klassanum hjá honum. Men eg fekk framíhjárættin hvørja ferð at sleppa inn, og eg sat undir vektini á hesum gamla manninum, sum var í fýrsunum, ella í síðstu hálvfjerðsunum, tá eg var saman við honum. Eg kom at kenna rættiliga væl, og tann vísdómurin, tann myndugleikin, og tað, sum hann gav frá sær, bergtók meg. Minnist eisini eina konu, eina kvinnu, tá vit búðu í Skotlandi, og eg undirvísti á GLO Bíbliuskúlanum. Hon æt Agnes Hislop, og hon hevði verið trúboðari í Pakistan í ein stóran part av sínum lívi. Hon var tá síðst í trýssunum, hon var gomul genta, men tá hon kom inn í rúmið, so var tað akkurát sum Agnes er her. Nú fara vit at fáa nakað. Og hvørja ferð hon bara talaði, so føldi mann hendan myndugleikan, hendan vísdómin, sum hendan eldri, vísa kvinnan, Guds kvinna, hevði í síni makt. Tað var fantastiskt. Og hann sigur, hann var ein vísur maður. Tað er tá ið samband er millum orð og lív. Tað er ein vísur maður. Tá ið tað samsvarar við tað, sum tú sigur, í mátan tú livir uppá. Vísdómur er at hava eitt guddómligt perspektiv uppá lívið. Tað er at hava eitt perspektiv, sum líka mikið hvussu mínar umstøður síggja út, so læri eg upp á ein ella annan máta ikki bara at hyggja at lívinum við mínum avmarkaðu eygum og mínari avmarkaðu vitan, men tað er at síggja lívið omanífrá sum ørnin og síggja, hvat Gud kann gera í teimum umstøðum, sum eg eri í beint nú. Líka mikið hvørjar tær eru, tað er vísdómur. Tað er at vera vísur í lívinum. Men legg merki til, hvat hann so sigur eisini, at hann lærdi fólki sín kunnskap. Eg elski hatta her, tí at í okkara egoistiska máta at vera uppá, so vilja vit bara taka so nógv at vita, sum vit kunnu, fyri upp á onkran máta, at eg skal vera tann, sum veit betri enn hinir. Men ein vísur, gudligur maður ella kvinna er ein, sum tekur alt tað, sum vit læra, og tað, sum eg fái, verður tað andalig vitan, ella verður tað vitan annars generelt. Eg vil geva tað. Eg vil luta tað. Eg vil ikki halda tað fyri meg sjálvan, fyri at lyfta meg sjálvan upp um onnur. Tað er natúrligt fyri meg at geva hesi tingini víðari. Salomon, sum sat á trónini í Jerusalem, og sum var heimsins miklasti maður, var ikki bangin fyri at samla fólk til sín og siga: "Lat meg geva tykkum av mínari vitan og av mínum kunnskapi." Og hann granskaði, og hann rannsakaði, hann vendi og hann dreiaði, og hann kannaði, og hann samanbar sannleikar fyri at hann kundi finna út av, hvør sannleikin var. Og alt hetta her rørdi hann saman til orðtøk. Ikki bara ein turrur professari, sum bara gav fakta. Hann blandaði tað inn í ein máta at kommunikera uppá, sum gjørdi tað, at vitan var blandað inn í mátar at duga at kommunikera uppá, soleiðis at móttakarin, sum hoyrir tað, sum verður sagt, minnist og følir, at her er hugsað væl ígjøgnum, hvussu orð verða sett saman. Og tað er jú tað, sum hann sigur í 10. versi. Prædikarin royndi at finna fyrndarorð, og rætt er tað, ið skrivað er, sannleiksorð. Eg elski tað orðið, fyrndarorð. Tað er nakað við tað, sum ein rithøvundur ger. Tað er her at vera ein orðasmiður. Eg havi havt privilegium at vaksa upp í hasum her. Og tað er tí eg elski so nógv sjálvur, tað er pápi mín og Flóvin, pápabeiggi mín, tá eg sat saman við teimum, teir venda og dreiga setningum og orðum og sovorðið nakað. Man situr bara her, wow. Og tit kenna tað, sum kenna tað, at tað slagið av fólki, tey hugsa væl um hvørji orð eg brúki í hesum samanhanginum, og eg kann siga akkurát tað sama, men nú í ein øðrum samanhangi, og tí eru onnur orð týdningarmikil at brúka, sjálvt um eg sigi tað sama. Tað er ein orðasmiður, tað er eitt handverk. Tað er at seta orð saman og levera tey soleiðis, at fólk siga: "Áh, vá, mátin tú segði hatta uppá, fekk meg at skilja nøkur ting." Tað er tað, sum hesin her kongurin ger. Vers 11. Orð vísmanna eru sum broddar, og savnað saman eru tey sum naglar, ið inn eru negldir. Tey eru givin av einum og sama hirða. Orðið broddar, eg fór inn í føroysku orðabókina og hyggi, hvat broddar var, og her stóð millum annað, at tað er ystu grovu hárini á seyðaull. Tað hevur einki við hetta her at gera. Eg veit ikki, hvussu tit hava tað, men eg eri so ræðuliga kridlutur. Hvis eg fari í eina skipstroyggju, so gangi eg alla tíðina, veitst tú. Tað er frykteligt. Tað er broddarnir, sum gera tað. Men broddarnir, sum Salomon tosar um, er eitt heilt annað kontekst. Faktiskt vóru broddar brúktir í landbrúki, tá ið oksarnir gingu og veltu jørðina. So hevði hirðin ein stav, sum broddar vóru á, sum vóru hvassir, og hann brúkti tað at prika tarvarnar við, hvis teir ikki vildu arbeiða nóg væl, so hann segði: "Arbeiða ordiligt." Og føldi tað, at eg verði trýstur á her, og eg má arbeiða víðari. Men á hinum endanum av broddinum, ella á stavinum, var ein sort skeikent skepilsi, sum var brúkt við tí fyri eyga at reinsa burtur, tá ið runa kom ímillum bæði okið og aðrastaðni. So tað hevði bæði eina stingandi effekt, men eisini eina reinsandi effekt. Og tað er tað, sum orð gera. Tað er tað, sum ein prædikumaður eigur at gera. At hann eigur at tala á ein slíkan hátt, at tað, sum hann sigur, følir mann stingur. At mann følir, at mann verður trýstur fram. Men hvis tað er tað einasta, hann ger, so er tað ikki gott. Tí at hann eigur eisini at vera ein, sum uppmuntrar og sum tekur um og sum reinsar burtur. Men hvis ein prædikumaður bara ger tað, og bara hesin her, "Á, alt er fínt, ordan, alt er bara útvatnað", so er tað heldur ikki ein prædikumaður. Bæði eiga at vera til staðar. Og tað er tað, sum Salomon sigur í hesum her tekstinum. Broddar. Motiverandi, eggjandi, stingandi, rættleiðandi, revsandi, samtíðis sum hann er umfevnandi, uppmuntrandi, trøstandi. Og so sigur hann, og sum naglar, ið negldir eru. Hatta hevur við stabilitet at gera. Hatta hevur við styrki at gera. Tað er nakað, sum er óvikiligt. Tá ið hesi orðini verða talað, og tey eru grundað á orð Guds, so er tað, sum tað er neglt fast við 5 tumma seymi. Og tað er stabilt. Kann standa á tí. Tað er tað, sum eigur at eyðkenna ein prædikumann, sigur. Eg meini, hesin teksturin her beint, eg havi undirvíst talukynstur í nógv ár á bíbliuskúlum og so víðari, og nógvastaðni sum eg ferðist. Hvussu kommunikerar tú orð Guds? Hetta er ein av mínum høvuðstekstum, at uppmuntra ungar prædikumenn og kvinnur at læra at kommunikera orð Guds. Hetta er ein lyklatekstur um, hvussu vit læra at tosa sum menniskjur. Stabilitetur. Grundað á orð Guds. Las um pastor, sum fór ígjøgnum hetta her, hvussu eitur tað, hatta maskinan, sum bipar á flogvøllinum. Security. Bip. Tit vita, hvat eg meini, ja? Navnið fór frá mær. So stendur vaktarmaður har beint, og vaktarmaðurin sigur hann, koyr taskuna ígjøgnum hetta her. Hvat hevur tú í her annars? Og hesin prædikumaðurin sigur, í taskuni hjá mær, her havi eg hamara, eg havi naglar, eg havi máliband, eg havi broddar, eg havi breyð, eg havi vatn, eg havi spegl, eg havi kumpass, eg havi svørð og mítt føðibræv. Og hann øtast við, altso. Og fer beint og opnar kuffert. Og í taskuni hjá honum liggur Bíblian hjá honum. Og hann sigur, at hetta er ein bók. Og pastorin sigur, nemliga, tað er alt tað, sum handa bókin er fyri meg. Síggja tit? Tá tú byggir á orð Guds, so blívur tað ikki bara ein bók, sum vit lesa. Hetta blívur ein myndugleiki, sum vit byggja lívið á. Hetta blívur eitt amboð, sum Gud hevur givið okkum. So at vit kunnu vera stabil í lívinum. So at vit kunnu hava eina ávirkan í lívinum. So at vit, tá vit koma inn onkustaðni, kunnu hava ein myndugleika, sum skínur frá okkum. Ikki tí at vit eru nakað, men tí at vit hava eina kraft í okkum, sum er bygd á orð Guds, sum ger mun. Og um vit øll hava tað, og ikki bara prædikumenn. Og tíverri eru tað fáir prædikumenn, sum hava tað eingong. Og vit øll kunnu hava tað her. So høvdu vit gjørt ein veldigan mun í okkara landi. Og vit hava eina ávirkan á allar staðnar, sum vit koma. Tí at Salomon sigur, tað er viktigt fyri meg at enda prædikunar á henda mátan, at tosa um, síðani hvat tað er, sum liggur í hjartanum hjá einum prædikumanni ella kvinnu. At tað er ikki bara tankar, sum verða slongdir út, tað er grundað á nakað, eg sigi hetta her, fyri at vit kunnu hava eina ávirkan á nakað, og har sum vit koma. Tað er tað, sum prædikarin vil hava okkum at skilja. Men tað, sum hann sigur eisini í 11. versi, er tað, at tey eru givin av einum og sama, hvat? Militerleiðara? Hirða. Hirða. Vit hava ein yvirhirða, hann eitur Jesus Kristus. Hann er kærleiksfulli maðurin, sum kemur inn í okkara lív viðhvørt við broddum og viðhvørt við tí reinsandi og upplyftandi. Kærleikin er ikki bara at siga, "Ger sum tú vilt, alt er í fínasta ordan." Kærleikin er eisini at siga, "Ansa eftir, hvussu tú livir." Kærleikin er so breiður í handan forstand. Okkara samfelag hevur fullkomiliga misforstaðið, hvat veruliga Guds kærleiki er. Og ein hirði, sum elskar sín seyð, tekur sær av honum og er um hann. Men á ein máta, hvar seyðurin følir, at eg verði á øllum umráðum í mínum lívi tikin av. Eisini tá tað svíður, og eisini tá ið tað er gott at føla, at pínan verður tikin frá mær. Vers 12. Enn skal sigast, sonur mín, dóttir mín, tak við ávaring, Ikki er endi á, sum bøkur verða skrivaðar, og nógv granskan troyttar likamið. Amen. Tit sum ganga student, tit sum hava lisið universitet, tit sum hava skrivað ritgerðir, tit sum skulu avlevera alt tað sum skal skrivast, er tað ikki troyttandi fyri likamið mangan? Ha? Sova tit? Eg minnist, tá eg læt doktorritgerðina hjá mær inn, og hon fór, og eg føldi, hvussu eitt vakuum kom inn, og eg føldi, hvussu likamið hjá mær bara akkurát sum hevði hug at brotna saman. Tað er ein møði. Hvørja ferð man avleverar tað endaliga handritið av eini bók, sum skal prentast, so er tað akkurát sum, men hví sigur Sálmurin hetta her? Hvat hevur tað við nakað sum helst at gera? Eg haldi, tað sum Sálmurin vil siga okkum, er tað, at í okkara leitan eftir friði ella einum ella øðrum undir sólini, leita vit allar møguligar staðnar, og vit granska, og tess meira vit granska, tess móðari blíva vit, og tess móðari vit blíva, tess meira frustrerað blíva vit, tí vit finna ikki tað, sum mítt djúpasta leitar eftir. Og eg kann prøva intellektualismuna og prøva at blíva so intellektuellur sum eg kann, men eg eri friðleysur. Eg kann prøva at byggja á humanismuna, sum roynir at bara veita mær sjálvhjálp og royna at klára meg í mær sjálvum og so víðari, og eg finni ikki tað, sum eg leiti eftir. Eg kann royna ævintýr, og eg kann royna at fara inn í onkra fantasiverð, og í tí sum eg lesi ella hyggi eftir. Men so skjótt sum eg komi út aftur, so stendur veruleikin her fyri eyguni á mær. Tit, Gud finst ikki í bókum. Gud finst ikki í tí intellektuella. Gud finst ikki í egnum menniskjaligum hugsanum. Gud kemur omanífrá og uttanífrá inn í tað og spreingir tað í luftina. Tað er uttanfyri alt hetta her, vit finna hann. Tað er uttanfyri alt hetta her, vit fáa frið. Tað er ikki í tí, sum hesin heimur bjóðar, sum gevur okkum tann friðin, sum vit leita eftir. Tað er handan sólina. Líka mikið hvussu nógv tú lesur, líka mikið hvussu nógv tú granskar, líka mikið hvussu nógv tú leitar. Viss tú leitar eftir Gudi, so finnur tú hann ikki har. Uttan so hann kemur inn í tað á ein yvirnatúrligan hátt og opinberar seg fyri tær har. Tað er tað, sum Sálomon vil siga við okkum. Og tí kemur hann nú til endan, og hann fer at tosa um Gud, og eg skal enda eisini við hesum báðum versunum, sum er endi Prædikaran. Og hann sigur: Endin á øllum, nú ið alt er hoyrt, er hetta. Og so kemur tað. Óttast Gud og halt boð hansara. Tað er tað, ið hvørt menniskja eigur at gera. Hugsið tykkum henda gamla mannin, sum nú er blivin gamal, og hann hevur prøvað alt ígjøgnum lívið, og hann sigur tað síðsta, sum eg kann siga við tykkum, við øllum mínum vísdómi, er: Óttast Gud og halt boð hansara. Óttast Gud og halt boð hansara. At óttast Gud er at liva í einum samfelag við Gud, sum er inniligt, sum er myndað í einum kærleika og umfevning og virðing fyri Gudi, sum eg fái eina frá honum, sum hann kann geva mær, sum eg verði fullkomiliga bergtikin av honum. Og orð hansara, ella boð hansara, betýðir, at soleiðis sum Gud hevur opinberað seg fyri okkum í orðinum og við anda sínum, tað er okkara grundarlag at byggja okkara samfelag við Gud á. Lesa tit hetta orðið? Eru tit í orðinum? Biðja tit Heilaga Andan kasta ljós á skriftirnar, tá ið vit lesa tær, soleiðis at vit kunnu skilja, hvør ið Faðirin í himli er, sum ynskir meg at óttast seg. Óttast er ikki at vera bangin fyri, óttast er at hava eina kærleiksvirðing fyri einum øðrum persóni. tað er at óttast. Gud ynskir eitt fólk, sum hevur eitt so inniligt og ríkt samfelag við seg, at alt annað verður mín næsti appetittur til tað. Mín høvuðsappetittur til alt í lívinum er fyrst og fremst at seta Gud fremst, at søkja hann og ríki hansara. Og so kemur alt annað í aðru rekkju. Alt annað, sum hevur hug at skríggja og rópa eftir mær, og sum er mítt hold, so gjarna vil hava, blívur ein appetittur, sum fánar í mun til appetittin, sum eg fái til Gud. Tað er tað, sum Gud ynskir, at vit skulu liva. Og hann ynskir eisini, at óttast Gud betýðir, at vit skulu umbroytast sum eitt fólk, sum veruliga blíva sonn og ekta, sum eru opin um okkara sorg, sum eru opin um okkara pínu, sum eru opin um okkara gleði. Tá eg vísi mína sorg, so kemur mín gleði eisini til sjóndar. Tá eg tori at vísa mína skomm, so kemur friðurin eisini inn, sum letur meg upp, og eg hvíli í, líka mikið hvør eg eri í lívinum. Ektaður, sannur, autentiskur Kristusar eftirfylgjari er tað, sum ger mun í okkara landi. Og so er tað, tá ið vit liva tað lívið. Eg kalli tað fyri lívið á krossvegnum. Tá fer Gud at gera nakað. Og hann kemur inn í okkara lív, og hann ger ting, sum vit síggja, at tað var eingin møguleiki, at eg kundi gera tað her. Tað var eingin møguleiki, at nakar annar kundi koma inn í mítt lív og gera tað her. Tað er bara Gud, sum kann gera tað her. Og vit uppliva sum samkoma, um vit fylgja Gudi eftir og óttast hann eina, at tað, sum fer at henda í samkomuni hjá okkum, er tað, at vit standa sum kánus og vita, hatta var ikki talan hjá Jógvan. Hatta var ikki lovsangurin. Hatta var ikki uppstillingarliðini. Hatta var ikki køksliðini. Hatta var ikki sunnudagsskúlin. Hatta var ikki ungdómsarbeiði. Hatta var Gud, sum gjørdi hatta her. Og bara hann er tann, sum kann gera ta broytingina, sum skal til fyri at hesin heimur og hetta land og hetta fólk kann fáa eyguni á, hvør hann er. Bara Gud. Og tað er lívið á krossvegnum. Og so endar Sálomon við at siga: "Tí Gud skal draga til dóms eitt og hvørt verk, tá ið hann dømir alt tað, ið loynt er, veri tað nú gott ella ilt." So ærligur sum Sálomon er um fáfongd í lívinum, líka ærligur er hann um, hvør ið Gud er. Og ikki eitt orð, ikki ein tanki, ikki ein gerð fer forbí Gud. Og hann sigur, at ein og hvør skal standa til svars fyri hvørt orð, hvønn tanka og hvørja gerð ein dag, tá ið tú skalt hyggja Gud eyga til eyga. Tú fert tómhentur. Tú fert máttleys. Uttan so at ein tekur tín dóm. Tú fert máttleys, og tú fert hjálparleysur framfyri Gud, uttan so at ein tekur tín dóm. Og tað er gleðiboðskapurin. Og tað er gleðiboðskapurin um Jesus Kristus, sum tá ið menniskjan var fallin, og vit vóru vónleys. Eg síggi fyri mær, at tríeindin stendur her og tosar saman um, hvat gera vit við hetta? Og Jesus sigur: "Eg skal taka dómin, sum tú, heilagi Faðir, krevur oman yvir synd, og eg vil taka tann dómin á meg sjálvan, soleiðis at menniskjan skal sleppa undan tí dóminum, sum tú fert at koyra yvir synd." Og Jesus kemur til jarðar, og Jesus fer upp á Golgata kross, og hann spreiðir sínar hendur út fyri teg og meg, og dómurin, sum Gud hevur yvir eina og hvørja gerð og hvørja synd í hesum heimi, verður á Golgata heltur yvir Son Guds, Jesus Kristus, á krossinum, og hann rópar: "Tað er fullgjørt, fyri at mín skuld kann verða strikað, og mín synd kann verða gloymd í gloymskunnar hav, tí at Jesus hevur tikið mín dóm á seg." Uttan so at tú ikki kemur til hann, so skalt tú síggja Gud sum tín dómara ein dag. Men hann hevur givið alt fyri, at vit ikki skulu møta honum sum okkara dómara, men sum okkara frelsara, tí at hann hevur sjálvur tikið dómin. Og hann hevur sigrað á syndini. Hann hevur sigrað á Satan. Og hann heldur lívið í síni hond, og hann bjóðar tær tað lívið í dag. Vilt tú taka ímóti tí? Vilt tú ikki taka ímóti tí? Vilt tú ikki taka ímóti hesi gávuni, sum Gud bjóðar tær? Tá hann sendi sín son at doyggja fyri teg, og hann bjóðar tær at sleppa frá at standa framman fyri honum ein dag sum tín dómara, men sum tín faðir. Vilt tú ikki taka tað? Vilt tú ikki geva títt lív til Jesus í dag? Vilt tú ikki koma til hann og siga: "Eg havi roynt alt hetta í mær sjálvum undir sólini, men í dag síggi eg, at handa sólina fer nakað fram, sum ávirkar alt, sum er undir sólini, og eg gevi meg til tín í dag"? Vilt tú ikki gera tað? Og siga: "Jesus, kom inn í mítt lív. Og takk fyri, at tú hevur tikið dómin, sum er móti mær, á teg sjálvan. Og eg gevi mítt lív til tín her og nú." Og tú blívur eitt Guds barn. Kæra Guds barn. Framíhjárættin hjá okkum, tá ið vit synda, og hesar gerðirnar, sum Sálomon sigur, eru í loynd, bæði gott og ilt, er tað, at vit kunnu koma til hann dagliga við øllum tí, sum kemur inn í okkara lív, og siga: "Faðir, takk fyri, at tú sendi Jesus og tók hetta her upp á seg sjálvan, og eg játti tað fyri tær, at øll hesi tingini, sum eg stríðist við hvønn dag, gevi eg til tín." Síggja tit, vit skulu síggja Gud ein dag, eyga til eyga. Bíblian kallar fyri dómstól Kristusar. Hvar tær síðstu rukkurnar og plettirnir í okkara lívi verða reinsaðir burtur. Dómstólur Kristusar fyri ein trúgvandi er ikki ein dómur, tað er ein reinsingarstólur. Hvar alt tað ójáttaða, alt tað, sum vit ikki hava viðgjørt her í lívinum, verður fyri síðstu ferð lagt fram. Tað stendur í skriftini, at eingi tár verða longur. Og tú verður reinsaður fullkomiliga sum brúður Kristusar. Og tú verður leiddur inn í himmalin handan skýggini, at liva við honum, sum tú hevur valt at liva við her í allar ævir. Hatta er boðskapurin, sum vit prædika. Hatta er lívið, sum vit vilja liva. Og prædikarin sigur við okkum, sum eru her í dag, í dag, við endan á hesi bók, er tíðin hjá tær og hjá mær komin at taka eina avgerð um, hvussu vit ynskja at liva okkara lív. Fyri onkran kann tað betýða ein radikal umlegging av tínum lívi. Men fyri onkran annan kann tað vera at skilja tað, at um eg taki Gud við sum ein natúrligan hátt inn í mína karrieru, ella inn í mítt arbeiði, ella inn í mínar relatiónir, og líti á, at tað, sum eg ikki klári at gera, opni upp fyri hann at kunna gera gjøgnum meg, so koma tit at síggja undur aftan á undur henda í tykkara lívi og tykkara relatión. Vilja tit taka avgerðina í dag? At siga: "Mítt fremsta í lívinum skal vera at óttast Gud og halda meg til orð hansara." Og so gevur tú tað í Guds hendur, og so letur hann gera tað, sum hann vil og veit er best fyri títt lív. Og í hesum so ynski eg at hava eina bøn fyri okkum sum samkoma. Og meðan eg biði, so fari eg at biðja tónleikararnar koma upp. Myrkur, kvøl og háð, kunnu vit syngja tann sangin í ljósinum av hesum boðskapinum. Eg fari at biðja tykkum um at reisa tykkum. Og sum eg endi hesa røðina, og sum vit enda í dag, so ynski eg at bara biðja fyri tykkum og biðja fyri okkum øllum. At tað, sum vit hava lært í hesi røðini, skal veruliga byrja at gera mun. So Harri, eg takki tær fyri, at vit sum samkoma, sum fólk, kunnu standa við endan á hesi bók, Prædikaranum, og í dag taka eina avgerð um, hvat tað er, sum vit vilja. Hvat vil eg við mínum lívi? Hvussu svari eg spurninginum, hví eri eg her? Í ljósinum av tí, sum vit hava lært. Eg biði, Harri, um, at hesir her fantastisku menn, sum eru her, og hesir fantastisku kvinnur, sum eru her, samlaði í dag, sum eg havi eina so ómetaliga stóra virðing fyri, sum hava øll hvør síni slag av arbeiði og útbúgving og karrieru og tann fantastiska munin, tey gera í hesum samfelagnum. Harri, eg biði um, at tey skulu fara út við hesum her, at biðja teg koma inn í sítt lív á ein nýggjan hátt, so at tey kunnu gera eitt nýtt slag av muni, har sum vit koma. Harri, prís og æra veri títt navn. Og vit takka tær fyri Prædikaran, sum vit nú, vit eru lend. Og takk fyri, at ein dag, tá skulu vit hoyra endaligu orðini: Vælkomin heim. Men inntil tá, hjálp okkum at vera vís at liva lívið her við einum guddómligum perspektivi og í tíni kraft. Eg lýsi tína signing yvir hesa samkomu. Lýsi tína signing yvir hvønn einstakan, yvir hvørt hjúnaband, yvir hvørja familju, yvir hvørt barn. Og biði teg, Harri, um, at tú vilt leiða okkum og varðveita okkum og gera, sum tú vilt við okkum. Í Jesu navni, og vit øll siga: Amen. Takk fyri.